Шапак бэзу наламлю, як на золку чырвань разальецца, на падушку маме пакладу. Будзе ёй прыемна, як прачнецца: ах, які ў яе наіўны сын, хоць і груз гадоў давіць на плечы. Думаў яшчэ, мама бачыць сны, а яна даўно ўжо паліць у печы. Вы видели, кого он мне там приволок? Угу. Она его бросит сразу. Она же в щуку Все, посмотрела. Приготовились. Камера. Я ему скажу. Ты моя калыханка, моя птушка заранка, ты жыцця майго рана, моя любая мама. Стоп! Снято!